tervist . Mida teeb filmitegija siis Saaremaal , jah ? Mida teeb üks filmitegija siis siin Saaremaal ? Põhimõtteliselt kui küsitakse , siis võtab telefoni välja , keerab selle enda poole , niimoodi just niimoodi põiki , mitte pikuti . väljas on üliilu , ilus ilm , aga praegu hetkel ma teen vana arhiivi uueks . Ambu Veedu läheb uude arhiivi . Sest et mina nagu ilmaime , panen suu ja silmad pärani . Kuidas siis üks saarlane ellu jääb , noh , see on ikka keerulist , selleks ei ole vaja midagi muud , kui et peab olema ja selle ukse taga . Osad varud on mul muidugi strateegilised ja kõike ma teile siin näidata ei saa , aga põhimõtteliselt on naispere selline väga-väga töine ja töökas . me jõuame omakorda veel keldrisse . Kelder on mul väike keldri , ma pean tükimad suuremaks tegema , sest nagu te näete , on mul siin igasuguseid väga olulisi vajalikke saadusi , mida aastate jooksul tuleb aina rohkem juurde . Siin on ka muidugi mõned väga-väga head muud asjad . kui arvuti taga tegemisest tead , näpuotsad juba tulitavad , siis põhimõtteliselt tuled õue , teed ikkagi täpselt seda , mis sind füüsiliselt liikuma vajab . teha on alati midagi ja korralik filmitegija on nagu maratonijooksja , aga ta siis ei pane esimesel 100 meetril kohe kõike välja , mis tal varuks on . Et ta lihtsalt ta teab , et tal on pikk teekond ees ja siis ta hakkab toimetama . Noh , näituseks minu selja taha siin see aasta sai jälle juurde pandud natukene mustsõstrapõõsaid ja vaata nüüd mustsõstrapõõsastest saab järjekordselt järgmiseid erinevaid sisse tehtavaid asju . Ja vaata , see mulle meeldib , selles on teatud määral tegemist keemiaga ja keemia on mul alati veidikene südame lähedal on . Film võib-olla sellepärast oli ka alguses veel eriti südame lähedane , et see oli nagu keemiline protsess .